Dieu, qu'est-ce que j'entends? Oubliez-vous, madame, que Thésée est mon père et qu'il est votre époux? Et sur quoi jugez-vous que j'en perds la mémoire, prince? Aurais-je perdu tout le soin de ma gloire? Pardonnez, madame. J'avoue en rougissant que j'accusais à tort un discours innocent. Ma honte ne peut plus soutenir votre vue. Je vais... Ah, cruel, tu m'as trop entendu. Je t'en ai dit assez pour te tirer d'erreur. Eh bien, connais donc Phèdre et toute sa fureur. J'aime. Ne crois pas qu'au moment que je t'aime, innocente à mes yeux, je m'approuve moi-même. Ni que du fol amour qui trouble ma raison, ma lâche complaisance et nourrit le poison. Objet infortuné des vengeances célestes, je m'abhorre encore plus que tu ne me détestes. Les dieux en sont témoins, ces dieux qui ont allumé le feu fatal à tout mon sang. Ces dieux qui se sont fait une gloire cruelle de séduire le cœur d'une pauvre mortelle. Toi-même, en ton esprit, rappelle le passé. C'est peu de t'avoir fui cruel. Je t'ai chassé. J'ai voulu te paraître odieuse, inhumaine. Pour mieux te résister, j'ai recherché ta haine. De quoi m'ont profité mes inutiles soins? Tu m'as haï. Stop! Pardon, excusez-moi, je crois qu'on n'est pas encore prêt pour... On n'est pas prêt, attends. Donc ça va, ça fait des semaines qu'on prépare ce texte, donc on pourrait le jouer. Pardon, non, l'année prochaine. Qu'est-ce que tu me dis? Attends, j'ai pas fini ma période. Attends, Non, ça fait Anne, s'il te plaît. Anne, pardon. Pardon, Il ne paraît bien pas, elle est triste à regarder. Qu'as-tu donc, Hippolyte? Je suis bien emmerdé. C'est un sous-entendu, mais je crois le comprendre. Va, dis-moi ton chagrin, je suis prête à l'entendre. Je descends en épris, je pars, chère Théramène, car Phèdre me poursuit de ses amours malsaines. Et Aricie alors? On ne m'en parle pas. Quand j'évoque la nuit, ces innocents appas, j'en ai des perturbations dedans la tubulure. Car cette Arifida, je l'ai dans la fraîture. Elle est partout en moi, j'en ai le cerveau là. J'ai l'Aricie ici, et j'ai l'Aricie là. Elle a pris, je le vois, et tes sens et ta tête. Ah, je veux oublier le lieu de sa retraite. La retraite de qui? La retraite d'Aricie. Qu'elle sorte de moi. Aricie la sortie. Mais qui vois-je avancer en sa grâce hautaine? N'est-ce pas de l'amour la plus pure vision? C'est l'ardente sirène, la sirène des reines. C'est Phèdre, au sein gonflé des plus folles passions. Ouais, c'est moi, me voici. Tiens, c'est toi, Théramène. Que viens-tu faire ici? Je venais, souveraine, vous redire à nouveau mon récit tant vécu. Ton récit, je le connais, tu peux te le foutre au cul. À l'écouter encore, j'en aurais du malaise. Voilà trop longtemps que Théramène sa fraise. Hippolyte! Oh mon Dieu, je ne peux plus parler. Et je sens tout mon corps se transir et brûler. Ô rage, ô désespoir, ô détestable race. Par Jupiter, je crois qu'il me traite de pétasse. donc, maîtresse, il ne veut point de vous. Et moi, j'en dis que je le veux. Et je l'aurai jusqu'au bout. N'as-tu donc rien compris à mes tendres dessins? T'as dit à tes mes cuisses, t'as dit à tes mes seins. Ne sens-tu pas les feux dont ma chair est troublée? C'est Vénus tout entière, à sa proie attachée. Oui, pour te posséder, je suis prête à tout. Que veux-tu que je te fasse? Je suis à tes genoux. Oh, que n'ai-je su plus tôt que tu étais sans flamme? Certes, madame, il est mieux fallu que vous le suissiez. Je ne demande que ça. Quant de grâce, relevez-vous. Tu n'y penses pas, je ne peux pas faire ça de tout. N'insistez pas, madame. Rien ne peut m'ébranler. Si t'aimes pas ça non plus, j'ai plus qu'à te deviner. C'est ça, partez. Allez vers qui vous aime. Par les breloques d'Hercule, je resterai quand même. Ah, que ne suis-je assise à l'ombre des palmiers? Et pourquoi donc cela, madame? Parce que comme ça, tu verrais ce dont je suis capable et ce que je sais faire. Je connais de l'amour 428 manières. C'est beaucoup trop pour moi, madame, voyez-vous. Tu
pas un peu d'aigu, ça se fait pas d'un seul coup. Je sais distiller les plus rares ivresse. C'est-il pas vrai, Félicité Pennan? Oui, c'est vrai, chère maîtresse. Je ne serai pour vous d'aucune utilité. Je ne suis que faiblesse et que fragilité. On ne te demande rien. Je ferai le nécessaire. T'auras pas à te fatiguer. Je t'auras plus qu'à te laisser faire. Le marbre, auprès de moi, est brûlant comme un feu. Je suis pas fini en dessous là, mais je travaillerai pour deux. Vos propos licencieux qui blessent les dieux mêmes, point ne les veux entendre. C'est par ici que j'aime. Mais de quels vains espoirs t'es-tu donc abusé? Aricie est pucelle et n'a jamais... Je sais! C'est cela surtout qui me la rend aimable. Pour ce qui est de la chose, elle doit être minable. Allons, va. N'y pense pas. Et sois mon petit amant. Tu connaîtras par moi tous les enchantements. De grâce, apaisez-vous. Je me sens mal à l'aise. Viens, pour te réanimer, je vais te faire un Péloponnèse. Qu'est-ce encore que cela? Oh, c'est un truc épatant. Ça se fait les pieds au mieux, un nez dans du vin blanc. Mais de perversion, mais tout mon être s'affole. Oh, mais qu'est-ce que tu dirais si je te faisais la campagne? Quelle horreur! Oh, le petit Tim, c'est vraiment beau. Ça se fait en descendant les marches de Partignon. Prenez garde, madame! Et craignez mon courroux. Oh oui, vas-y, Pauline, pas moi, pour pas des coups. Vous frappez, moi jamais, mon honneur est sans tâche. Mais il n'y a pas de déshonneur, moi j'aime ça, l'amour vache. Allons, va, sois mon petit homme, et je te donnerai des sous. Que ne suis-je assis à l'ombre des bambous? Je ne veux rien de vous. Mon cœur reste de roche. Qu'est-ce que tu dirais d'un joli petit cadran solaire de poche? Je te ferai faire sur mesure une jolie peau de mouton. Et pour les jours fériés, des coteurs d'un bout de thon. Et croyez-vous m'avoir, madame, en m'offrant des chaussures? Mais c'est croire que mon cœur du vôtre à la pointure. En parlant de pointure, si j'en juge à ton nez, elle doit être plutôt là, si c'est proportionné. Vous devriez rougir de vos propos infâmes. Vous me faites horreur, vous méprisable femme. À la fin, c'en est trop. N'as-tu donc rien là? Madame, je n'ai point de sentiments si bas. Les feux qui me dévorent ne sont pas éphémères. Hippolyte, je voudrais que tu me rendisses mère. Ciel! Mais qu'est-ce que j'entends? Mais oubliez-vous, madame, que Thésée est mon père et qu'il est votre époux? Ce qui fait que je suis ta mère et c'est pour ça que tu te tortilles. Ah ben, comme ça, tout se passe honnêtement en famille. Et si de cet impur et vil accouplement nous naissait un fils, mais que serait cet enfant? Puisque je serais ta femme en même temps que ta mère, cet enfant serait ton fils en même temps que ton frère. Mais si c'était une fille qu'engendrait votre sein? Ta fille serait ta sœur et ton frère mon cousin. Que ne suis-je assis à l'ombre des pelouses? Avec tout ce monde-là, qu'est-ce qu'on se fait comme partout? Assez! Je pars! Adieu. Ah, funèbres alarmes. Voici donc tous les faits que t'inspirent mes charmes. J'attirerai sur toi la colère des dieux afin qu'ils te la coupent. Quoi? La tête? Non, bien mieux. Ah, vous êtes bien la fille de Pasiphae, hein? Et toi, va te faire pas les grecs en bas s'il faut y aller. Oh, Sénicité Pennan, venez sacrée compresse. Calmez mon désespoir. Soutenez ma faiblesse. Elle respire à peine. Elle va s'étouffer. Normal, j'ai ce Hippolyte dans le nez. Je veux dans les trépas noyer tant d'infamie. On m'apporte du poison pour abréger ma vie. Duquel que vous voulez? L'ordinaire ou du bon? Du gros, voyons, du rouge, celui qui fait daron. Mais qu'est-ce que vous avez à me bigler de vos prunelles? Écartez-vous de moi. Et toi, viens ici, flanelle. Exauce un vœu suprême sans trahir ta foi. Viens trinquer avec moi, pour la dernière fois. À la tienne, érotique sablonneux. Et casse pas le bol. Adieu que ça brûle. Mais c'est du vitriol. Ah, divinité du stick! Ah, je succombe, invaincu, et le désespoir au cœur. Et moi, le feu au cul.